Gazadaki cenk ve tınçlıq vatandaşlarımızğa Qırımda olıp keçken vaqialardan daa da yaqınmı? Biñlernen tınç sakinler, qadınlar ve balalar İsrail ve Hamas boyevikleri arasındaki yıqıcı cenkten zarar körgen soñ, Donald Tramp oktâbr sekizde tınçlıq añlaşmasını ilân etti. Lâkin buna baqmadan, oktâbr 19da İsrail Hamasnı ateşkeslikni bozğanında qabaatlap, Rafağa avia ücümler başladı. Bir sıra ücümlerden soñ İsrail askerleri ateşkeslikke qaytqanlarını ilân ettiler. Qırımda ve yarımadanıñ memuriy sıñırlarından tış yerde yaşağan qırımtatarlar bunı yahşı bile ve Felestindeki musulman qardaşlarına pek acıylar. Biz umumen alğanda pek emotsional, empatik bir halqmız. Biz dünyada olğan şeylerni közetmege ve olarğa qarşılıq köstermege tırışamız. Eki biñinci senesi, ekinci çeçen cenki, yaz vaqıtı. Rusiye ketirgen büyük cenkten qorqqan yüzden ziyade çeçen bala qırımtatarlarnıñ davetine Qırımğa kele. Qırımtatarlar öz merametligini kösterip, eziyetlengen balalarğa öz musafirçenligini ve Qırımnıñ yaz tabiatını bağışladılar. Böyle nümünelerge baqqanda añlap olamaysıñ, özlerine ait qırımtatar duyğularınen nasıl vaziyet? Şahsen men Reşat Ametovnıñ vefatını unutıp olamayım. Bizler nasıl etip bir şey yapmadıq o künleri, susıp qaldıq. Bunı ve aslında Reşatnı Hatırlaysızmı? O, Aqmescitniñ Lenin meydanında yalñız piketke çıqtı. Aksönovnıñ samooboronası onı meydandan alıp ketti. Referendum başlamazdan bir kün qalğanda onı şeer tışında öldürilgen alda taptılar. Onıñ üstünde çoqtan-çoq azap izleri bar edi, başı skotçnen sarılğan. Ölümniñ sebebi közge pıçaq yarası oldı. O vaqıt ne içün sustıq? Men şimdi de añlamayım. Qırımtatarlarnıñ sayısı bir million bile degil, şahsen maña köre, 500 biñdir. Bizler içün er bir qırımtatarı, qırımlı pek müimdir, bunı añlamaq kerek. Tüşüniñiz bu aqta.